Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ayumbe ma ODM kwasya mayĩsa kũtĩsw'a ona veethĩwa na mũsukumo wa syama ingĩ kũlika silikalĩnĩ ya ũũmwe. Kyama kya KUPPET Makueni kwasya mũkomo wa alimũ wĩ okw'o wa kwambĩlĩĩlya. Aĩmi ma kaawa kwĩsilĩlwa ũtetheka ethĩwa silikalĩ ya katĩ ĩkalũlũmĩlĩĩlya mũvango wa Coffee Cherry Revolving Fund. Na nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya, twĩkunĩkĩla kĩnandũ kya NGCDF ũndũ kyaĩlĩte kĩsomo isionĩ imwe na ingĩ kũtiĩlwa ĩtina, nake Benjamin Mwaka. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩlĩlya, ayumbe ma ODM nĩmeevĩta kana mayĩsa ũtĩsw'a nĩ kĩndũ ona kĩmwe, ona veethĩwa mũsukumo kuma kwĩ syama ingĩ ĩtina wa kwĩkonia nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based. Maineena kyathĩnĩ kĩmwe kya ũtũnga mũvea Kakamega kwa minista mũvĩanĩ wa ikundi na maũtandĩthya manini Wycliffe Oparanya, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala anini Junet Mohamed nĩmathingĩlĩĩla kyama kyoo kwa ũũmwe kĩikala nthĩnĩ wa ũlei na kĩikala kĩikunĩkĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza. Angelina Musena maũvoo. Ndongoi kyamanĩ kya ODM ĩtongoew'e nĩ Junet Mohamed na ũla nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene nĩmaweta kana atongoi kyamanĩ kĩĩ na ala me ngalĩko ya ũlei nĩmakũendeea na kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte na kũmũtetea mwene nthĩ, o vamwe na kũsukumĩsya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Tutafanya mambo ya representation, oversight na legislation. Na hiyo ndio demokrasia ya Kenya. Na hiyo ndio vile nchi tutaendeza nchi pamoja. Kwa sababu kama wenzetu wameenda kusaidiana na serikali, sisi ambaye tumebaki lazima tufanye kazi yetu, au la sivyo? Si namna hiyo? Junet nũkweta kana ĩtina wa President William Ruto kũsakũa imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, kũyĩtuma ala matiĩtwe ngalĩko ya ũlei malelye ĩkanda maũndũnĩ ma kũmĩkosoa silikalĩ. Sisi ndio minority ndani ya ODM, ndani ya bunge. Na hiyo nafasi hakuna mtu tutamwachia kwa sababu Mungu ndio alipatia sisi. Hiyo nafasi ilitoka kwa Mungu, sio kwa binadamu. Tulienda huko bunge, wengine wamesema hawa ni majority, na sisi Mungu akasema mkae upande, nyinyi pia mchunge vitu ya bunge hapa ya wananchi. Sasa tutawachia nani? Tutafanya kazi yetu kikamilifu. Na tutahakikisha ya kwamba serikali imefanya kazi yake kulingana na katiba. Hiyo ndio kazi yetu. Sisi kama chama cha ODM tumewakubalia waende wakusaidie kazi. Sisi wale tumebaki, vile Mheshimiwa Junet Mohamed amesema kwamba katiba ya Kenya inaongea mambo ya minority na majority. Sisi kama ODM tutafanya kazi yetu kama minority. Mahali rais umefanya kitu mzuri, sisi hatuna budi, tutakuunga mkono. Lakini mahali umeteleza kidogo, utukubali pia tukosoe. Ona wĩ o vo, ndongoi ii nĩkũweta kana vena vata wa ngwatanĩo na ndongoi kũthũkũma syĩ mwamba nĩ kana maendeeo kwĩ ene nthĩ mavikĩe kũkwatĩkana vandũ va kwĩkala kĩla ĩvinda vena ngusanĩsyo. Tunaomba tukielekea mbele, tukue pamoja, tuijenge nchi. Hakuna nchi kama ingeenda chini, hata sisi hatungekuwa tunakaa hapa. Najua sana ndugu zetu wa ODM na wengine ambao wako nyuma na wale wako katika bunge, ni lazima tujaribu kujifunza mtindo ya kwamba kukisha maliza kwa election na kuna rais amejaribu kutuleta pamoja vile tulivyo sasa, we must move towards one direction. Hiyo ndio Kenya tunataka. Kavindanĩ kau, nake President William Ruto nĩwaweta kana kwa oyu, kĩla kĩna vata nĩ ngwatanĩo, ũmwe na kũmakwatany'a ene nthĩ ma Kenya. We want to work together so that we can bring the country together. Na wacha mimi niwaeleze, it is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win, and that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. Lakini kwa sasa, ile kitu muhimu na lazima tujue, hata tuwe na vyama vingi, Kenya is one indivisible nation. Kenya is one country and is a country of one people. Nĩ kana maendeeo mavikĩe kũkwatĩkana isionĩ syonthe, President William Ruto nĩwaweta kana vaiĩ na vata wa kũsisya syama sya kĩũteti kana mbaĩ ĩmwe, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ũthũkũma me mũamba nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee kĩmaendeeo. Kwa hivyo, na hiyo ndio mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined, and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Kyama kya ũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Makueni KUPPET nĩkyathingĩlĩĩla kana mũkomo ũla ũnavanĩiwe nĩ ngwatanĩo yoo nũkũendeea kũu, makĩenda alimũ mevathane na kũthi sukulu mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya, na ĩngĩ kũkũlya asyai maikaelekye syana syoo kũthi masukulu. Aa meweta kana silikalĩ nĩyeemiwe nĩ kwĩanĩsya mawĩw'ano onthe ala me nthĩnĩ wa CBA, na mũno kũeka kũandĩka alimũ ma JSS kwa kũtũa. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Solidarity forever. Nĩ ũtangaso ũla waumw'a nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya KUPPET kaũndĩnĩ ĩno ya Makueni, James Kimeu, ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na atongoi ma kyama kĩĩ mũsyĩnĩ wa Wote. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩĩ, mũandĩki ũyũ mũnene wa kyama kĩĩ nĩwaweta kana silikalĩ ndĩnesa kwĩanĩsya maũndũ ma vata ala kyama kĩĩ kĩenda meanĩw'e, ta kũandĩka alimũ ma Junior Secondary School kana JSS kwa walany'o wa kũtũa. Ũmũnthĩ twentha na nzama nene ya Makueni ya kyama kya KUPPET, tũkwete kwĩka mĩvango ya ũndũ tũũtwaĩĩsya na mũgomo ũla ũkĩte kuma wa kwambĩlĩlya. Kwoou, nĩendaa nose mwanya ũũ nĩtangaasĩe alimũ maitũ ma Makueni, o na ala ma Kenya kana mũgomo witũ wĩ kw'o na kuma wa kwambĩlĩlya, vai mwalimũ waĩle ũi sukulu. Nũndũ syĩndũ ila tũnendaa kwa silikalĩ manasũngĩie o kĩmwe, na ve syĩndũ ila ingĩ syonthe tũnendaa matũsũngĩe na mainesũngĩa. Kwoou, it means silikalĩ ti serious, and especially maikwenda kũandĩka syana sitũ ila sya JS syĩvawa mbesa nini vyũ, na imwe nĩsyaemiwe nĩ ona kwĩyĩũngamĩa mo ene nũndũ wa tũvesa. Na ndisaanĩw'a nĩkĩ silikalĩ ĩkũsyoka na ĩtina kana ĩkasyoka kũmelya ndeto syayo, nũndũ twĩsĩ mũsumbĩ nĩwaisye mbesa sya interns syĩ vo, Ndindi Nyoro ta mũnene mbunge nũnaisye mbesa syĩ vo. Kwoou nĩtũũkũlya ĩ, mbesa isi naendie va? Na nĩtũũseng'a o mũno, nũndũ twĩthukĩĩsye waziri ũla ũnookie oyu wĩtawa Mbadi aineena syĩndũ kĩvathũkany'o nũndũ mĩvango ĩla nayo ya silikalĩ. Kwoou no tũsaanĩw'a na andũ ma siasa, ko mavĩndũkaa ũtukũ na mũthenya. O ta ũu Kĩmeu nĩwakũlya asyai makwate mbau mũkomo ũyũ wa alimũ na maiketĩkĩle kũtwaa syana syoo masukulu mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya syũa ũla sukulu siũvingũa. Nũndũ mbesa sya syana sitũ sinaĩ vo, mbesa sya CBA syĩ vo, mbesa sya kũpromote alimũ syĩ vo, silikalĩ yĩ mbesa mbingĩ. Kwoou alimũ mayũsyoka na ĩtina, na twĩendaa mamanye kana kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya vai sukulu ũkũendwa, alimũ mekale mũsyĩ na ala angĩ mayũka, nĩ kana tũendee na kũkoma. Na ndyasya, asyai maitũ, tũtetheesyei kaũ, nũndũ alimũ nomo matethasya syana syenyu, na ĩla maĩvĩtwe naĩ, makamũsomethasya syana naĩ. Kwoou, twĩkũlya mwambe ĩkala na syana mũsyĩ, na tũikwenda mũsyai aĩve tikiti malelĩ, kana koke sukulu, kasyoke, koke ĩngĩ, na kooka, kaimũue sukulu, nũndũ alimũ maikw'o. Kwoou, asyai mambe kwĩkala na syana mũsyĩ, tũkamatavya ĩla tweew'ana na silikalĩ nĩ kana maete syana sukulu na isoma vate mathĩna. Bado mapambano, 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 bado mapambano. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kĩsomo nokyo kĩtuĩ kyoka kĩtonya kũete wĩananu katĩkatĩ wa amanyĩw'a na mĩsyĩ kĩsionĩ. Kĩsomo nĩkyaĩlasya na kũvĩndũa sula ya mĩsyĩ, ndũa na isio, na kĩsomo nĩkĩvetangaa ntheko na kĩvũthya mĩsyĩnĩ. Na nĩkyo kĩtumi ngava syonthe sya silikalĩ syĩthĩĩtwe na kĩvalũa kĩnene kũĩkĩĩthya vayingwa mũmanyĩw'a o na ũmwe ũnanyamaa nĩ vala ũkũkwata mwanya wa kũendeesya kĩsomo kyake kya mũsingi kũthi kũvikĩĩa kĩla kya universities. Ũthũkũmi mũnene maũndũnĩ ma kĩsomo wĩthĩĩtwe mokonĩ ma ayumbe kwĩsĩla kĩnandũ kyoo kya NGCDF. NHIF, na kĩthimi kya ũthũkũmi wa ayumbe sektanĩ ĩĩ kĩsĩkĩe nĩ mwene nthĩ ũla wamanyuvie. Aingĩ ma ayumbe matiele vala vakũũ va kũtũmĩa CDF kũnengane bursaries, ateo ũtalo wao aingĩ anini vyũ wĩthĩĩtwe ngelekany'o ya ũthũkũmi ũte maĩla. Benjamin Mwaka nĩwatũelesya nthĩnĩ wa kĩlungu kya mwanya. Solidarity forever. Nĩ ũtangaso ũla waumw'a nĩ mwandĩki mũnene. Kwa kĩla mwana mũnini wĩ savalĩnĩ ya ũima, kĩsomo nĩ kĩkĩlĩlo kya mbee kya ũmanthi wa ũmanyi, ũĩ na ũtũĩka, na vayĩ nzika, sukulu nĩsyo mũsingi wa mbee savalĩnĩ ĩĩ. Sukulu nĩ amanyĩw'a, alimũ, asyai na athũkũmi, na silikalĩ nene vamwe na sya kaunti, na ũndũ ũmwe na atongoi anyuve, kĩla ũmwe ena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtw'ĩka mũmanyĩw'a savalĩnĩ ĩĩ. Silikalĩ nene, katĩ wa syĩndũ mbingĩ, yaĩle kũandĩka alimũ. Nake mũsyai no nginya ombany'e mũmanyĩw'a na kũtembeany'a nake savalĩnĩ ĩno. Nĩ ngalĩkonĩ ya atongoi anyuve, na mũno mũno ũthũkũmi wa ayumbe vala kwa myaka 20 na myei 7 oyu, methĩĩtwe na kĩnandũ kĩ mwanya kya NGCDF kya kũtw'ĩka, kwaĩlya na kũete wĩananu kĩsomonĩ ikono syonthe sya nthĩ. Ngalĩkonĩ ya kĩsomo, CDF vau ĩtinanĩ, na oyu NGCDF yĩthĩĩtwe yĩitũmĩka kwaka ilasi, kũũngamĩa ngalama ya kĩsomo kwa amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini kwĩsĩla bursaries, na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũsomea. Ateo ũthũkũmi ũũ kuma kĩlĩo mbunge kĩmwe kũthi kĩngĩ ũyĩsa kwĩanana kana kũvw'anana. Nĩ kumana na kĩĩ vala noosie mwanya na kũtwaĩĩsya ndambũka ya ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kiharu nĩ kauntinĩ ya Murang'a, kũmantha ũw'o ĩũlũ wa waĩlu wa kĩsomo, na mũno mũno kwa mũmanyĩw'a na mwene nthĩ kuma mĩsyĩnĩ ya kũũya ndũanĩ, kĩmwe katĩ wa ilĩo mbunge ila ayumbe methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩkululo ya ndambũka vo kũthi kũsoma ĩũlũ wa ũthũkũmi. Karibuni sana. Sukulu ĩmwe kũthi ĩngĩ, ward ĩmwe kũthi ĩngĩ. Vethĩĩtwe na mũvango wĩ mwanya wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũsomea ma amanyĩw'a, ũthũkũmi ũla ungu wa kĩnandũ kya NGCDF wambĩĩie na kwĩkĩa ilasi tiles taamunĩ wa mbee wa mũyumbe ũũ wa Kiharu, Ndindi Nyoro. Na nĩ mwambĩĩonĩ wa taamu ũũ wake wa kelĩ, Kiharu nĩyambĩĩisye na nĩyĩendee kũthũkũmĩthya mũvango wa kwĩkĩa cabros nthĩnĩ wa masukulu ma mũsingi na ma sekondalĩ. We are going to come to school smoothly, learn smoothly, and we'll be clean and we'll maintain our levels of hygiene. Inakupea motivation, shule yenu inakaa poa, hadi wewe unafaa uperform. Usiangushe. Hakuna vile shule inakaa poa alafu performance iko chini. Hii kazi inapatiwa wazazi, tumechanganyika huku ili tukifungua, watoto wakifungua shule, tukuwe ready na school fees. Hili ni jambo ambalo litachangia pakubwa sana kuimarisha hali ya afya ya watoto. Ubora wa masomo utainuka juu mazingira yale watoto watakuwa wakisomea ni mazingira mazuri. Na vo ve vata mwaũ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũsomea? Kelĩ, kwa mwĩana wa mũmanyĩw'a mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlu nĩwĩva kĩ kĩsomo, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩsomo kya CBC. Na ĩngĩ, waany'a wa bursaries nĩwaĩle ĩtha now'o ũthũkũmi mũnene kwa ayumbe, naw'o ũlũmu wa mĩvango ĩĩ ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũsomea. Na ĩĩ nĩ mĩvango ya kwĩkwatw'a kwa ĩvinda yĩasa, na vaita wayo kwa kĩsomo kya mũmanyĩw'a nĩ wa ĩvinda yĩana ata? Ũũ nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo na ũtongoi, Alex Manyasa. There's a lot that still needs to be done to look at the issues of inequalities. And education being an equalizer, that is the only thing that a country would have to give in terms of making sure that a poor child and a rich child, for that matter, that all of them are equalized and have a better chance of having similar opportunities in the future. And therefore, what I'm trying to say is that for the education sector to function properly, it's a combination of many factors that cannot be looked at from the education lens alone. And therefore, if you look at it as education, provision of education alone, then you miss the point. There must be innovation, They must be looking at other pull and push factors that make it impossible for us to close the gap between the haves and the have-nots. Ĩsyawa ya mĩvango ĩĩ ĩlĩ ya Kĩharu kwĩanana na mũyumbe wa vaa Ndindi Nyoro yaumaniwe na ndambũka yake ĩvindanĩ yĩmwe kũya nthĩ ya South Africa myaka mingĩ mĩvĩtu. The reason for all this is to make learning institutions the best institutions in our localities, so that mtu akiwa shule anaona afadhali akae shule kuliko huko nje. And it's working. Ndindi Nyoro hangekuwa hapa kama sio Mungu kutumia elimu. Vaita wa maendeeo aa ma kĩsomo kwĩanana na atũi ma sukulu ii syonthe ti wa kũmuna mũmanyĩw'a w'oka. Wengi wamepewa kazi, kama mimi, mi naishi tu opposite pale, na wengine wako nyuma ya shule, ndo tuko huku. Hatukai hivi hivi sisi. Ametufungulia job hapa, tunaendelea kufanya. Niko na siblings wadogo, so nawasaidia pia wakitafutia siblings na mimi najitafutia yangu. Na ĩvindanĩ yĩĩ mũvingo wa masukulu weteelwa wa kwambĩlĩlya, amanyĩw'a, asyai vamwe na alimũ nĩmeyũmbanĩtye kũendeea vala manatiile taamunĩ mũvĩtu. Kwetu hatuwezi sema ati tutalala njaa juu school fees bado imeenda chini na bado tunalipwa kitu kizuri. Nguthu ya ayumbe kwa ĩvinda methĩĩtwe maitambũka vaa kĩlelonĩ kĩnene kya kwona ũndũ wa kwaĩlya ũthũkũmi ilionĩ mbunge syoo kwĩsĩla kĩnandũ kĩĩ kya NGCDF. Using little money and giving that money a lot of value. That's what we want to take to our constituency. You've got 100% retention of students. So I think that's something that we should consider because we've got a lot of dropouts. Aa no amwe ma masukulu maingĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kĩharu ala maendee kũsĩĩa moalyũku maingĩ ma kĩ-maendeeo na kĩ-sula ya ũndũ ĩ myako yakĩtwe, cabros, o ũndũ ũmwe na ilasi kwĩkĩwa tiles na kũvĩndũa sula ya kĩ-masomo, kĩndũ kĩla kwĩanana na asyai aingĩ na ala maendee ũthũkũma nthĩnĩ wa project ii meũweta nĩkĩkũalyũla o na mĩsomele ya amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla vaa kĩlionĩ mbunge kya Kĩharu, kaũndĩnĩ ya Murang'a, wonany'o wa kana ayumbe no mathũkũme na ilovia ila manengwa nini kana mbingĩ sya kĩnandũ kyoo kya CDF. Vilingi wa maũvoo kuma Kĩharu, kaũndĩnĩ ya Murang'a, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Andũ atatũ nĩmasembwa ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masako Level 5 ĩtina wa ngalĩ ĩla yĩmakuĩte kũsetũka na kũthi kũlika mũtaũnĩ. Ngalĩ ĩsu mũthemba wa Nissan ĩla ĩkua akua 14 yumĩte ngalĩkonĩ ya Ilovi yĩendete Tawa kyathĩnĩ kya Ngone Mwaitũ, vala mavika mũsyĩnĩ wa Masako kĩsionĩ kya Ngulokoni yamba kũũngama, na amwe makuwa na ndeleva mauma vala ngalĩ ĩsu yasetũka na yathi kũlika mũtaũnĩ vakuvĩ na ngeiti ya kũlika maovisinĩ ma mũvea wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masako. Andũ asu atatũ nĩmasembwa kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Masako, vala nayo ngalĩ ĩsu yakusw'a yatwawa kĩsesenĩ kya volisi Masako, ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Daniel Mongela na maũvoo. Ngalĩ ĩno na ĩla yaumĩte ngalĩko Ilovi ĩsĩlĩte vaa mũsyĩnĩ wa Masako yĩendete Tawa kyathĩnĩ kĩmwe kya Ngone Mwaitũ, yĩnamba ũngama kĩsionĩ kya Ngulokoni, vala akua amwe mamba kuma mathooe syĩndũ, na ndeleva akamba uma ngalĩnĩ ĩsu, angĩ matiĩtwe ngalĩnĩ ĩsu, na nĩvo yasetũka na yasemba yathi ũlika mũtaũnĩ. Akua ala me ngalĩnĩ ĩsu maikwata maũũmĩsye mai. Ũndũ wĩ o vo, akua asu na ala makwata maũũmĩsye asu nĩmatanwa na andũ ma ngoo ya ũlau, ũndũ ũmwe na maovisa ma lelũnĩ ala mamasembya sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5 kũkwata ũiiti mbeange. Ngalĩ ĩsu mũthemba wa Nissan na ĩla yĩnalika mũtaũnĩ ũsu nĩyesa ũkusw'a na yatwawa kĩsesenĩ kya volisi Masakũ, ũkunĩkĩli mbeange ũendee, namo andũ ala angĩ mailika ngalĩnĩ ingĩ na kũendeea na savalĩ yoo nginya kyathĩnĩ kyu mũsyĩnĩ wa Tawa, nginya kyathĩnĩ kyu kya Ngone Mwaitũ kĩla kĩtwaĩwe Tawa, kauntinĩ ya Makueni. Tena ĩla ngũvaa wona na ndiosana. Nĩla Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngulokoni, nza wa maovisi ma mũvĩa wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya katĩ yĩ mũamba na ila sya kaunti kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩsyakũlw'a ikwate mbau kĩthito kya amũika ala meũtũmĩa ũtũĩka woo kũkwata ũĩmi, ngetha na kwongela lato. Amwe ma amũika kuma kauntinĩ ya Makueni ala methĩĩtwe mayĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla nĩma na kwongela lato maineena nĩmaweta nthĩnĩ wa myaka kauta yũkĩte ĩtambya yĩĩ yĩkeethĩwa yĩ nzĩa mbaĩlu ya amũika kwĩyosea mawĩa, kwĩyũkĩlya kĩũkwati, kũkitana na nzaa vamwe na ũvĩndũku wa nzeve. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Elizabeth Mũlika nĩ ũmwe wa mũika ũla wĩthĩĩtwe ayĩũa ngetha ya aĩmi ma mboso ya kĩkala na aimyongela lato kũseũvya syĩndũ itatũ, kya mbee kĩ mboso ĩla ĩtonya kũuĩka kwa ĩvinda ĩkuvĩ, mũtu wa ũsũũ na keki, kĩndũ kĩla waweta ta kĩthĩĩtwe kĩimũkĩlĩlya ũkwati kwa kĩlungu kĩnene. After venturing into the Nyota Bean value chain, I started doing value addition of the beans. I started with aggregation, whereby I've been making a lot of commissions, whereby my income has increased greatly. Like for the last two seasons, I've been able to see a great impact from the sales I've been making from the aggregation. I've also ventured into value addition of the same, whereby I have three products, that is the Nyota Bean cookies and the pre-cooked Nyota Beans and the pre-cooked Nyota Bean flour. Albanus Mwangangi kuma mũsyĩnĩ wa Kiunduani kaũntĩnĩ o ya Makueni nake aitũelesya ethĩĩtwe aiseũvya mĩio ya kumya ngetha mũũndanĩ, ĩla yĩthĩĩtwe yĩitethya kumya vakuvĩ malĩu onthe ala mavandawa kaũntĩnĩ ĩĩ, kyambĩĩw'e nĩ mũseũvĩsya wĩa wa kũmũkĩlĩlya ũkwati. Kya kelĩ nĩ kũseũvya wĩa kwa atũi ma bodaboda ala mamũkuĩaa masinĩ ii kuma mũũndanĩ ũmwe kũthi ũla ũngĩ, na ĩngĩ wĩa kwa amwaitũ ala matũmĩaa masinĩ ii kumya ngetha mĩũndanĩ. I'm enjoying my skills as an innovator up to this point because I'm able to employ different youth categories. That is, there are many boda bodas who are unemployed. There are no jobs, but those boda bodas, they normally carry this machine and go where there is outdoor surface threshing. Also, I normally do aggregation, whereby I have employed different ages, women, whereby they do aggregation, harvesting as a way of creating youth job creations. Aĩle maiweta amũika makũkũnwa njeki kwambĩĩsya mĩlati ta ĩĩ maũndũnĩ ma nĩma, ĩla nĩyo kĩtina kĩnene kya ũkwati wa nthĩ ya Kenya, nĩ ũtetheesya kũmina mũo wa mawĩa mũno ma moko kwa namba nene ya amũika ala matakwataa ĩvuso ya kĩsomo kya imanyĩsyo nene vaa Kenya. Within a season, I can make a profit of up to 200,000. That means in the coming years, I'll be making millions of money. So the program and the partnership has been of great impact to my enterprise. In the next one year, I'm planning to scale up, not only in Makueni County, but to scale up to different counties where there is mass production of the food and where there is a lot of food losses. To extend my hand and bring the technology to those areas as a way of improving food security in our country. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Kennedy Mũlinge nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Maũndũnĩ ma ũkita, vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Ethĩwa silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩkũendeea ũlũlũmĩlĩĩlya mũvango wa ũkwata mbau aĩmi ma kaawa kwĩsĩla walan'yo wa Coffee Cherry Revolving Fund, nĩvatonyeka nĩma ya kaawa ĩkaalyũka na kwaĩla isionĩ sya Ũkamba na kũndũ kũla kũngĩ yĩthĩĩtwe na mawũmũ. James Mwangangi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kwa Mating'ĩ kũũya Matũngũlũ, nĩwakathĩĩa vanene matambya ala monekete kuma silikalĩnĩ nene, vala aĩmi ma kaawa kaũndĩnĩ ya Masakũ meũkwata silingi mbee wa milioni 500, nayo kaũndĩ ya Makueni maikwata silingi mbee wa milioni 18. O ta ũu, aikũlya silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũendeea kwongela matambya ma kwaĩlya nĩma ĩno ya kaawa na kũĩkĩĩthya ndĩnasyoka na ĩtina ĩngĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. James Mwangangi aweta kana mũvango wa silikalĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya Cherry Fund nĩ ũtethyo mũnene kwa aĩmi ma kaawa, na ĩngĩ vena kĩeleelo kya kũkĩlya mathooa ma kaawa. Ithyĩ ta aĩmi ma kaawa twĩ na ũtanu kwondũ wa mũvango mũseo ũla wa silikalĩ yĩkĩte kwondũ wa kaawa. Kwĩsĩla DSS, kwĩna mũvango mũseo wa Cherry Fund, na ithyĩ aĩmi ma kaawa ma Masakũ nĩtũbenefitĩte na Cherry Fund. Na Cherry Fund nĩ ya aĩmi ma kaawa onthe, kaawa ũla wamina kũketha na watwaa immediately ũkanewa 40 shillings sya kĩlo ila watwaa, na wekalanga watwaa ĩngĩ second round, ũsyoka ndũnewa 40 shillings, which means kĩlo kya kaawa yu kĩna silingi 80. Ũtaaĩsa ũta kaawa kaku, ũtaaĩsa kũĩsa kũ market, already nũkwatie 80 shillings. Kwĩtha ve kĩndũ kĩngĩ kĩkoneka ĩũlũ wa kĩu, kĩketha kĩ faida bado kwa mũĩmi. Kavindanĩ kau nĩwakũlya silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ithii syonthe sya kaawa syĩna kũndũ kwa kĩw'ũ, na mũno mũno kũvingĩa masilanga kana kwĩnza ndovoi sya kwongelanga ũkwati wa kĩw'ũ ũla ũtetheesya kwaĩlangya ngetha ya kaawa. Ya mũseo ũla yu national government ĩkũnĩte, nayo county government mwĩna responsibility yenyu. Kĩla society, kĩla factory yĩthĩwe na borehole. O ũndũ twĩsĩ coffee is food, na ya processiwa na kĩw'ũ clean, now'o yĩendeeaa na kũete mbesa nzeo. Mavinda maingĩ tũprocesseaa kaawa na kĩw'ũ kya ũsĩnĩ, na imbũsĩ niũka ikang'ala. Kwoou nĩkũlya county kwĩsĩla kwa Madam Wavinya Ndeti, nũndũ nĩtĩsĩ nĩtenete ũendeesyo waku kũla kwĩ aĩmi, nũndũ nũnatũnengie mbeũ. Nĩkũlya kĩla coffee factory ĩkavingĩwa silanga, nĩ kana tũkang'ithya kaawa witũ, nũndũ kaawa wamina kũũnenga kĩw'ũ ũũnengae double ya ũndũ wĩsaa kũũnenga. Na wona tauma from 2 kg, now we can go even to 30 kgs. It can fetch even 40 kgs. Kwoou nĩkũlya county, tũnengei mũvango mũseo wa kĩw'ũ. Kĩla kĩthii kĩthĩwe na borehole na kĩyĩthĩwa na silanga. Kumana na kĩĩ, nĩwamathuthya aĩmi kũendeea na ũkwata mbau matambya ala manenganĩtwe nĩ silikalĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩma ya kaawa nĩyathayũũka na kũendeea na ongelanga nĩma na ũvandi wa kaawa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Kwoou nĩkũlya aĩmi ma kaawa, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyonanisye mwolooto mũseo na yavanga kũsapoti aĩmi ma kaawa, naitũ twĩkĩe vitii nĩmanĩ ya kaawa. O na county government nĩnatũthooeie seedlings. Na ũsu ũnaĩ mwolooto mũseo wa kũtwony'a kana tũĩmei kaawa, tũtũngei kaawa, tũsyokei kĩĩmonĩ kya kaawa kĩla kyatũaa myakanĩ ya 80. Andũ aingĩ nĩtwĩsĩ masomie na kaawa. Andũ aingĩ mauie itheka na kaawa. Ona mĩũnda ĩno twĩnayo yonthe yaiwa nũndũ wa kaawa. Kwoou tũsyokei nĩmanĩ, andũ ala me katika nzoni ila imeaa kaawa, twĩ na advantage. Na ti kũndũ kwingĩ kũmeaa kaawa. Na nũndũ kũũ kwitũ kũla kwĩna red soil kw'onthe nĩkũmeaa kaawa, nĩkũlya aĩmi tũsyokei nĩmanĩ tũvande kaawa. Mbeũ ĩla nzeo yũkaa nesa kũũ Ũkambanĩ nĩ SL 28. Na ithyĩ twĩ na seedling farm, nĩtũvuĩte mbeũ kwa wingĩ mũno. Twĩ na mbeũ up to a total of 100,000. Kwoou mũndũ ũla ũkwenda kũvanda kaawa, nũndũ maima ma kaawa menzawa tene kwĩ thano, nĩ kenda makanyaa, nĩ kenda makavw'ĩkwa. Ũla ũkwenda kaawa kwa matingĩ twĩ na kaawa, wĩ ready kũvandwa mbua yũkĩte. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩsyeleleka mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndindola wa ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩthĩwa ĩndĩ tũikwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata kwambata ngalĩkonĩ ya Mũtongoi FM nake Star Kĩvĩsĩ.